o re phela nakong e thata, re phela nakong e boima, nakong eo ho fellwa ke mosebetsi e leng ho phanya ha leihlo fela, mosebetsi o fedile, mosebetsi ha o sa leyo. Ka baka hopola mantswe a Louisa Alcott ya kileng a re, nna ha ke tshabe sefefo, ha ke tshabe sefefo, hobane ka hare ho sefefo ke ithuta ho sesisa sekepe sa ka. O ile a tjho jwalo Louisa Alcott ha ke ne ke bala taba tse ding tsa hae, a re nna ke mosadi a sa tshabeng sefefo, hobane ka hare ho sefefo ke ithuta hore sekepe sena tshwantse ke se sesise jwang. A bua mantswe a matla, motho wa mme, le wena ngwaneso mo o leng teng, o ske wa tshaba sefefo sena se o tobaneng le sona, o ske wa se tshaba sefefo sena. Ithute ho hong ka hare ho sefefo sena, se tla khutsa man, se tla khutsa. Ke nnete se bohloko hona jwale sefefo sena, empa ko jwetsa mantswe a maholo, se tla khutsa sefefo, se tla thola. Wow! Ya re momamedi e motle, momamedi a ratehang, ha ke qeta ho bala ditaba tsena tsa Louisa Alcott, ke mo ke ileng ka kopana le ditaba tsa Samuel Lover. Yena o ile a re maemo a busa batho ba fokolang bao e leng makwala, a re empa ho batho bao e seng makwala, maemo a hlahang a fetoha dibetsa tseo ba kgonang ho itwanela ka tsona, fetoha dibetsa tse ba etsang hore ba be bohlale. Mono kano bua Samuel Lover. O motho e motle ho jwalo bophelong, maemo a iphumanang ka re ho ona hona jwale a bohloko, a otlang pelo, a etsang hore se ke wa tseba taba tsa hao. Maemo ana se ka etsa hore o be le kwala, ha ebe maemo a etsang hore o be le sebetsa se o tlang ho lwana ka sona. Maemo ano ha etse hore o be le sebetsa se o fang bohlale, se o fang kelello. Wo! Metsotso e 12 momamedi hantle fela ka morao hora ya borobonga ke o seng lenaneo ke la makgulong a matala. Ngwana mmetse ba re modimo wa o rata, o bupile ka setshwantsho sa hae, ha hona motho ya ka hloyang setshwantsho sa hae. Modimo o a o rata, rata le lelapa la hao, rata le bana ba hao. Ona hara mathatana, hara ditsoko tsena, hara difefo tsena, wa o rata, o a o rata. O ske wa lahla tshepo, ske wa leka wa lahla tshepo bophelong, o seke wa lahla tshepo bophelong. Ha o ka lahla tshepo, dira tsa hao di tla thaba, dira tsa hao di tla nwa tee ka wena, dira tsa hao di tla qoqa ka wena, dira tsa hao di tla tjhakelana ka wena, ha ba ka o bona o lahlile tshepo.
dira tsa hao di tla qoqa ka wena le mona ho marangrang ha ba ka o bona o lahlile tshepo. O ske wa leka wa dumela hore tshepo e fele ho wena, hobane tshepo ke ona mafura a o tsamaisang. E ba le tshepo, e ba le tshepo, e ba le tshepo. Ha sera se o bona o so lahletswe ke tshepo, sera se ya thaba mme se kgona ho qoqa ka wena, se nwa kofi, se nwa tee ka wena. Tshwana le mosadi enwa Louisa Elcott ya ileng a re na ke tshabe sefefo, a ra ke se tshabe nna sefefo, hobane ka hara sefefo ke ithuta tsela eo ke tlang ho tsamaisa sekepe sena, hore sekepe sena jwale tshwantse ke se sesise jwang. Tshwana le yena ho ba hlahetsweng ke lefu lapeng, a skis ho tla loka, ba hlokahalletsweng a skis ho tla loka, Modimo teng.